wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwatinda nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3 twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 24 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Gachagua kũtũngĩthya President Ruto, aiweta Ruto nĩwĩsĩ mayĩsa ũlikana, ĩtina wake kũweta no athũkũme na atongoi ma ũlei ateo Gachagua. As officers of a disciplined service, your authority must never become an instrument of partisan politics. This responsibility becomes even more important as our country approaches the next general election. Mũnini wa President Kithure Kindiki kwenda maovisaa ma mayela maikaekee ngalĩko ĩmwe ya kĩũteti. Title deed ino siũtw'ĩka kana nĩsikũetwe syaĩlwa andũ kwa wingĩ. Title isu nĩikunĩkĩlwe nesa. Andũ maitũ ma Land Commission kwa mina ũsavya maendaa ground mamanya ũndũ kũilyĩ. Nĩkwĩthĩwa ai ground nĩthi kwĩthĩa kana kwĩna makwani maingĩ vyũ andũ mamenanie na ituu syeethĩiwe ku mbingĩ vyũ. Atongoi ma Kenya Kwanza kaũntĩnĩ ya Kitui kwendeka kũnengane mavalũa ma itheka kwĩ ala maĩlĩte. Kifo yao, mandugu zangu wote, ni kubeba pombe. Tunauliza serikali itusaidie, hii pombe ipotezwe, ndio vijana wetu wasiendelee kupotea. Na mũsyĩ ũmwe mũkuru kwa Reuben kũmeta andũ atatũ ma mũsyĩ ũmwe, elĩ makwata mbanga, na ũmwe kũtelema eew'a maũvoo ma asu kũtiwa nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende, no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, President Ruto easya no athũkũme na atongoi ala angĩ ma ũlei ateo Gachagua, vala nake Gachagua kũweta ndetĩkĩla kũthũkũma na Ruto. We nũkwona ve amwe ma atongoi ma ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na Ruto twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027? Wĩtũma maũsũngĩo maku wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩtũkethĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa President Ruto kũweta kana no athũkũme na atongoi onthe ma ũlei ateo mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua. Yu Gachagua nũasũngĩa ũneeni ũsu aiweta kana aineenea kũya wa Munyoro kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Isiolo na Marsabit. Gachagua nĩwamatavya atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei kethĩwa maketĩkĩla kũthũkũmana na President Ruto, vai ene nthĩ makaemekĩĩa kana kũmaatĩĩa. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ. Aineenea kũya wa Munyoro kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Isiolo na Marsabit, Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩsĩ nesa kana maithũkũma yĩngĩ ĩmwe. Aiweta kana nĩwe mũtongoi wa kwĩkwatw'a yu, ĩtina wa mũsumbĩ kwasya kana no athũkũme na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, ateo mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha. Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo, umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na yeye ni Riggy G. Kwa hivyo wale watu wa Kenya wote hawataki Kasongo, mtu ya kutegemea sasa imejulikana ni Riggy G mwenyewe. O wĩ o vo, Gachagua aiweta kana ũneeni ũsu wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwonanĩtye kana nĩwe ũtetĩkĩla maũndũ ma silikalĩ, na nĩwe wanĩwe kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta kana ethĩwa anyanyae ngwatanĩonĩ ĩĩ makalika silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, vai mwene nthĩ o na ũmwe ũkamaatĩĩa vo. Kama unataka kufanya na hao wenzangu kwa upinzani, endelea. Nyinyi mkitaka kufanya na Kasongo, well and good. Mimi sina shida. Amesema anaweza fanya kazi na nyinyi yote isipokuwa mimi. Kwa hivyo sasa, hata Wakenya wakiangalia ni nani anatakiwa kupeperusha hii bendera, tayari imejulikana. Ile mtu ambaye hawezi kubali mambo ya Kasongo, hawezi hongwa na yeye, hawezi tishwa na yeye. Lakini hawa wenzangu wanasema ati anaweza fanya kazi na nyinyi. I want to advise you. Wewe ukishawishiwa na Kasongo, uchukue pesa yake, ama akuongeleshe, akutishe uende kwake, utaenda peke yako. Hakuna mwananchi atakufuata. Kavindanĩ kau, Gachagua aimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa mathĩna ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũsesei, aiweta kana nĩwe wosete ilovia syonthe ila vanĩwe kũtetheesya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wa ũsesei. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui, wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service, 10 billion, amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano, ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nĩwakũlya maovisaa ma mayela maikekonie na maũndũ ma kĩũteti, aiweta kana mũũngamo ũũ wĩthĩwa wĩ wa vata na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene. Aimenda maikethukĩĩsye asindani ma kĩũteti, aiweta kana maĩlĩte kũatĩĩa katiba na kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu. Titus Makau na ĩlivoti. Neena na maovisa ma mayela nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya asũvĩi ma mayela kũya Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmina masomo kwa maovisa ma mayela, ũndũ ũmwe na kũnengane kwa itanda 150 nthĩnĩ wa sivitalĩ wa mayela wa Wanini Kireri, Kindiki nĩwamenda maovisa aa maikekonanie na ngalĩko o na yĩva ya kĩũteti, aiweta mayaĩle kwĩthukĩĩsya ateti, ĩndĩ wĩwi woo ta waĩle kwĩthĩwa wĩ kwĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. As officers of a disciplined service, your authority must never become an instrument of partisan politics. This responsibility becomes even more important as our country approaches the next general election. Your loyalty does not belong to any candidate, party, or political interest. Your loyalty belongs to the Constitution, the Republic, and the people of Kenya. Political competition must never become a contest against peace. Our security institutions must protect the constitutional space within which Kenyans exercise their democratic rights while remaining firmly above partisan politics. Ĩngĩ Kindiki nĩwaweta maovisa aa nĩ wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya aki nĩyaatĩĩwa, aimenda kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya avungwa kũalyũka nĩ kana ĩvindanĩ ya kũmina kyovo kyoo maumĩle wandanĩ me aalyũku. The Kenya Prison Service is not an institution at the margins of our national security architecture. It stands at its center. You do not merely keep offenders in custody. You safeguard the public, support the administration of justice, and prepare those committed to your care to return to society able to live within the law rather than against it. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala waweta Kenya ya ũnĩ ta ĩkwenda mĩvĩa yĩna ũtũĩka, aiweta mũvĩa wa mayela nĩ wa vata, na ta ũkwĩthĩwa ũkĩkwatw'a o na ĩtina wa mwolooto wa mwaka wa 2030 nthĩnĩ wa mĩsingi yaw'o. Vision 2030 is approaching its horizon, and Kenya must now confront a larger question, which is, what kind of country will be built beyond 2030, and what kind of nation will we hand over to the next generation? Whatever answer we give, the Kenya of the future will require institutions that are professional, technologically capable, incorruptible, humane, trusted by the public. It will require institutions strong enough to protect the republic, disciplined enough to obey the Constitution, and confident enough to exercise authority with restraint. The Kenya Prison Service has a firm place in that future, not at its margins, but among its foundations. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala nake minista wa ũsesei Kipchumba Murkomen waweta mayela ti vandũ va kũsilĩla andũ, ĩndĩ ta vandũ va kũlũnga ala mavĩtya. The importance of having a working correctional service that is not a place for punishing offenders, but actually correcting them and making sure that as they get out there, there is no higher cases of recidivism because of the programs that we have here. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Titus Makau. Ĩtina wa atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Kitui na ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtangaasa kana nĩmeũnyaĩĩkya mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ, yu ovisi wa kũtetea aki sya mwene nthĩ Kitui nĩwenda atongoi aa kwĩkĩĩthya nĩmanengane mavalũa asu kwĩ ene nthĩ ala maĩlĩte kumana na makoani maingĩ ma ũvenani wa itheka ala maendee na ũkũsĩĩwa kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩvindanĩ atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza vaa Kitui matangaasĩte kũnyaĩĩkya makili ma mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, yu ovisi wa kũtetea aki sya ene nthĩ Kitui nĩwenda mavalũa asu menyaĩĩkye ũkunĩkĩli kũkonya ala meũnengwa wĩkwe kumana na ũvenani wa itheka ũla ũkũsĩĩtwe vaa Kitui. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana title isu niikunĩkĩlwe nesa. Oyu kũya ground, andũ maitũ ma Land Commission kwamina ũsavĩwa maendaa ground mamanya ũndũ kũilyĩ. Nĩkwĩthĩwa ai ground ĩthi kwĩthĩa kana kwĩna makoani maingĩ vyũ, andũ mamenanie na ituu syeethĩiwe ku mbingĩ vyũ. Nũndũ mĩũnda mbingĩ kũnenganwa ĩnenganwe kwa nzĩa ĩte yaw'o ya ũlũsani. Na title deed ĩĩ wanengwe, wanengwa nĩ title. Na title ũsu wanengwe tiwe mwene kĩtheka. Kĩtheka kyu ve ũla mwene ũtũaa vo kuma tene na tene, wĩna myaka mbee wa 80. Na mũndũ ũsu aũmae ma ũmae mathikiwe vu na ovutuo, ũkw'a mũndũ ũsu nĩwavetwa kĩtheka kyu. Na ndanesa ũsavĩwa na kana akĩwa nĩwanengwa kĩkoani nĩasinda. Na title ĩkyũka ya mũndũ ũngĩ. Kwoou title isu nĩ wĩtha wĩ ũseo, ikyamba ũkyũngũswa nesa. Isaac Mutinda wa kũtetea haki sya ene nthĩ aiweta kana kumana na livoti itheka ila ivikĩte ovisinĩ wake, ve andũ mavenetwe itheka syoo kya vinya kumana na ũkwati woo mũnini, na vai mũndũ waĩle kũnengwa kĩtheka kya mũndũ kya vinya nĩ silikalĩ ĩtaatĩĩte ũw'o. Na title itanengana wĩtha kwĩ ũseo, ũkwĩtha andũ either no syasomwa, na etha vena malalamiko makyamba kwĩthukĩĩsw'a. Nĩkwĩthĩwa ĩla ũnengane title ĩte vena malalamiko, andũ asu mayũkwati ituu, mayũkwati imena, na ũkĩtha mekwĩw'ana ona vanini. Nũndũ ithyĩ taiyo nithyĩ twasinda, na title yanengwa ũno. No ũseo silikalĩ ĩkaseũvya commission ĩngĩ ya kũchunguza nesa, ona title itanamba ũnengwa, kana title isu inengwa nũndũ kwaĩlĩte, kana very nĩ genuine kwa mũndũ ũla ũkũnengwa. Nũndũ kwondũ ũlũsani, syĩndũ nĩsyalyũkile vyũ. Ũkwĩtha title ya vala wĩkalaa nĩkũka ya mũndũ ũngĩ. Na twĩna cases sya mũthemba ũsu ovisinĩ. Na ũkwĩtha taatĩa mũndũ vaa ũtũaa na atwĩvya twĩa, ithyĩ ona ĩkoani ya minister tyaasila, teekie kwĩa nĩtũsilaa na tanangwa tĩtyaayarĩshwa. Na tĩtya tesa kwĩthĩa yasilwe mwaka ũngĩ, na yapo, na ndĩti sya mbaka tyaĩtwa wesa kwĩthĩa ona ndyamba kũthi kotinĩ. Ngĩkwata mathangũ kana ngĩkwata ũsũngĩo. Ũndũ ũsu wathelile. Na nĩ late, ndyamba kũ apply kotinĩ. Mũvĩa wa itheka wendeka wĩtũmĩthye mavalũa asu kũĩkĩĩthya ala meũkwata mavalũa asu nĩmo maĩlĩte kĩ-aki, na mavalũa asu maikanengwe kwĩ andũ mavenanĩte itheka kya vinya, nũndũ kĩĩ nĩkũete mũisyo mĩsyĩnĩ. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana nĩmachũngũse makoani asu nesa. Na ethĩwa kwenda kũelewa nĩo natwae kwa mũnene wake kana etwa kwa county commissioner, kwa deputy county commissioner. Kũte kwĩka kĩndũ, wĩthĩa nĩweka kĩndũ, lakini waya mbesa nũingĩanĩsya andũ. Na yatw'ĩka ĩkoani ĩthũku. Kĩveti kĩnavũiwe makovi, kĩnavalũkw'a nũndũ wa kĩtheka kya ĩthe mũsyai. Na kyavũa makovi kyavalũkw'a, wethĩa chief ũmwe nĩwasaiti na andũ asu mavũa kĩveti kĩu. Na kĩĩ na kĩndũ. Ĩkoani ĩnakinyanganw'e nesa ndĩna ĩthũru. Na wethĩa kĩveti kyu kĩtetea vala ĩthe ũthikĩtwe. Nake mũndũ ũngĩ asya nĩwatewe, na atewe nĩ mũndũ ũngĩ, ndatewa nĩ ĩthe, na ndena mathangũ ma ĩthe. Kwoou makwata asu nĩmaĩle ũchũngũswa nesa. Ũkĩthĩa nĩ machifu nĩmatetheesye andũ aa mate na mbesa, na ũkĩthĩa nĩmatetheesye andũ aa movenwa. Na nũndũ no mesĩ mũndũ ũũ, nũmesĩ andũ nesa, nĩmaĩle kũng'ama sila wa katĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyĩ ũmwe kuma kĩsakinĩ kya Mũkũrũ kwa Reuben kũya kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩwaendee na kũmeta ĩtina wa andũ atatũ ma mũsyĩ ũsu kũtiwa nĩ thayũ Ikw'ũ syoo syĩkonanw'a na mbanga kavindanĩ kala manakuĩte nzovi mbatane mũthemba wa chang'aa. Aũme elĩ ma mũsyĩ ũũ manekonisye kana manakoniw'e na mbanga mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ wa Industrial Area, vala nake inyia woo ũnavalũkile na atiwa nĩ thayũ amina kwĩw'a maũvoo ma kana syana syake nĩsyatiwa nĩ thayũ. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Andũ ma famĩlĩ ĩmwe kuma Mukuru kwa Rubeni, kaũntinĩ ya Ilovi, nĩmaendee na kũmeta ĩtina wa aũme elĩ na ala nĩmasyaanĩw'e na nyinya woo kũtiwa nĩ thayũ. Ikw'ũ ila siũkonanw'a na ũkui na ũthoosya wa nzovi ya chang'aa. Aũme aa na ala mathũkũmaa ta atwai ma tũmota manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kwĩkonia mbanganĩ ilĩ mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Industrial Area, nake inyia woo atiwa nĩ thayũ yĩla wakwatie ũvoo wa mwana wake ũmwe nĩwakwata mbanga na vala wavalũkile na akw'a vau kwa vau. Kuna vile alikuwa anapeleka pombe. Kibahati mbaya tena hiyo pombe ikamchukua, wakapata accident juu ya pombe. Alafu next tena, ilikuwa jana by saa 3 ya asubuhi, na the same brother yangu the same alipata accident na alikuwa na pombe. Hiyo pombe ilikuwa mingi sana, na bado mahali brother yangu alipatia accident hiyo mdogo, na huyo the same alipatia accident hapo hapo. Mama yangu of course alisikia mtoto, hiyo brother yangu vile alipata accident, alisikia akastuka, akafanya akakufa. Kifo yao mandugu zangu wote ni kubeba pombe. Na yule brother yangu alikufa anaitwa Peter, alikufa juu ya pombe alikuwa amebeba. Na huyu the same alikuwa amebeba pombe lita 120. Juu wakati Peter alikufa, mamake naye alistuka akaaga, na tukazika watu wawili tarehe 20 mwezi ule, na huu mwezi tarehe 21 nao ndio Edu alikufa. Aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana nzovi ĩno yĩthĩĩtwe ĩituwa kwa wingĩ na kũthooew'a ene nthĩ na mũno amũika kaũntinĩ ya Ilovi, na vala mathingĩlĩla kana aseũvya ma nzovi ĩno methĩĩtwe maithoosya ilovia mbingĩ, ĩndĩ kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Mambo ya chang'aa, sasa wao wameona hiyo ndio mahali wanapata riziki. Lakini unajua saa zingine wakati wanakimbiza, wanatoroka maaskari. So that's why unaona wanaanguka, wanakufa. Na mwenye amewaandika yeye ametajirika. Yeye hashughuliki. Mkikufa, yeye anaendelea na maisha. Hii kitu iangaliwe, hata mwenye anawaandika hii kazi ajue hii generation ataimaliza. Watoto wenye wamebaki yatima hapa, hakuna mwenye atawashughulikia wasome. Mwenye anawatuma ni mama fulani. Huyo mama anaitwa Jane. Sasa sijui maaskari wa posti hakuna kitu wanasaidia. Of course, wanakula haki, yaani tuseme wanapendanga haki sana. Sasa kama nchi ya Kenya, hiyo ndio tunaelekea, watu wetu wakikufa wakiisha. Famĩlĩ ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũseũvya wa nzovi ĩno, ĩla meũweta ta ĩtumĩte amũika aingĩ masya mathayũ moo. Kiini ya hii mambo ya pikipiki kuua watu at the same spot, watu wawili of the same mother, of the same family, ni shida gani? Tunauliza serikali itusaidie, at least tupate, hii pombe ipotezwe, ndio vijana wetu wasiendelee kupotea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. President Ruto easya no athũkũme na atongoi onthe ma ngalĩko ya ũlei ateo Gachagua. Gachagua aimũsũngĩa na kũweta kana we ndetĩkĩlaa kũthũkũmana na Ruto. Nũkwona ve amwe atongoi ma ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na President Ruto kavindanĩ kaa twelekela ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV nĩ John Savali Matheo kuma Kitui nũũ, ũsũngĩo wakwa nĩ aiee. Ũngĩ akasya nĩ Mbithi kuma Ĩuanĩ akasya no. Gachagua ndaeleanwa na Ruto nĩ William Juma kuma Nzombe. Ngekasya Mũtongoi TV ndikwĩtĩkĩla na Ruto, kĩla kĩvo Ruto akwetye kwĩsũva Bwana Kalonzo nĩ kenda makamwosa mathũkũmane nake, nũndũ nũminĩte kũmanya nĩ mũsinde. Ũsu nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto nĩ nzĩa ya kwenda kũaany'a timu wa ũlei. Nĩwĩsĩ Gachagua nĩwekwetw'e nĩ ũlei, so nĩtavya ũlei methĩwe na ũũmwe na maisikiza ground, maasya nĩ one term kwa UDA, ũlei for government 2027. Ũsu etwa nĩ Peter Mboya kuma kũya Kaiti. Na ĩndĩ ũngĩ akasya, nĩ kweli Gachagua ndaeleanwa na Ruto, nĩ Ann Juma kuma Kitui East, Nzombe. Nĩtũendee kwosa maũtũmani maku ala ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlya na nambanĩ sya ũtũmani mũkuvĩ 33915. Ũtũtavĩtye kana nũkwona ve amwe ma atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũthũkũmana na President Ruto, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ongelanga lato wa ndĩthya yaku kwĩsĩla kũtũmĩa lĩu wa kambuni wa Lucky Feeds. Twĩ na malĩu mĩthemba kĩvathũkany'o ma ngũkũ, kuma tũswii, ngũkũ sya kienyeji, grower, na ngũkũ sya matumbĩ. Kienyeji mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya kĩkamba, ũla ũtetheeasya ngũkũ syaku kwongelanga kĩlo na kwongela ũsyao wa matumbĩ. Chick and duck mash nĩ lĩu wa tũswii twa kuma mũthenya ũmwe kũvika syumwa 8. Lĩu ũũ ũtetheeasya tũswii twaku kwĩana mĩtũkĩ na tũte na mawonzu. Grower mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya mwela sya kuma syumwa 8 kũvika syumwa 18, na lĩu ũũ ũtetheeasya ngũkũ syaku kwĩana syĩ na ũito ũla waĩle. Layer mash nĩ lĩu wa ngũkũ ila syĩ vakuvĩ kũlekya, na ũtetheeasya ngũkũ syaku kũlekya matumbĩ maseo, matheu, na matekwatũkanga. Vaa Lucky Feeds twĩ na lĩu wa ng'ombe sya yĩia, lĩu wa tũsaũ kũtũtetheesya kwĩana mĩtũkĩ, na twĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ. Twĩ na lĩu wa ngũlũe sya mũika w'onthe. Sow and weaner nĩ lĩu wa ngũlũe ila ngito, ila syĩ kwongya, vamwe na tũswii tũla tũkwambĩĩa kũya. Pig grower nĩ lĩu wa ngũlũe ila syĩ na syumwa 8 kũvika syumwa 17 kũitetheesya kwĩana. Pig finisher nĩ lĩu wa ngũlũe ila ivikĩĩte vandũ va kũtwawa soko na syĩ na kĩlo 60 kwambata, kũtetheesya kwĩkĩa nyama nzeo na kwongelanga ũito. Malĩu ma kambuni wa Lucky Feeds nĩ mĩthemba kĩvathũkany'o ta mash, pellets, crumbs, nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwaola ngalama ya ndĩthya na wanangĩko kavindanĩ kala ũkete kũĩthya. Neena na kambani wa Lucky Feeds kwĩsĩla 0726110861, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@luckyfeeds.com. Ethukĩĩsya. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi ma maembe kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmendeka kwĩthĩwa maiyĩandĩkĩthya na ikundi sya kũthoosya maembe moo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ya maembe. Wĩtano ũũ waumwa nĩ mũtaalamu maũndũnĩ makonetye ũĩmi wa maembe kuma kĩsionĩ kya Kaumoni, Mwandu Prisca Nzola, ũla waweta ve na vata mũĩmi wa maembe kwosa na ũito ĩseso yĩĩ ya kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũunĩka na maũsyao ma matunda make. Jacob Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. You have made a milestone ahead. Mwandu Prisca Nzula aineena na Mũtongoi TV eweta kana ve na vata wa silikalĩ kwosa na ũito na kũmanthĩa aĩmi ma maembe o ũndũ ũmwe na matunda angĩ masoko kwĩ tene, vandũ va kweteela ĩvindanĩ ya mũthya na mũĩmi aivikĩa kũkwata wasyo. I've realized if we could sell our 230,000 metric tons of mangoes, we will be bringing annually to Kaiti about 50 million Kenya shillings, and that's a lot of money. If you compare with what we are getting from the national government, which is about 10 billion, we are way, way far ahead with our wealth in Kaiti. It's only that it has not been unlocked. O na wĩ vo, aĩmi nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Kaumoni meweta kana mathĩna ma maembe no maendee, vala mavikĩa kũkũlya silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi, mũvikĩo mamanthĩa masoko ma matunda moo mbee wa kwĩvũĩlwa nĩ mathĩna ta ala mavikĩe kwĩsĩla kwĩ mwakanĩ mũvĩtu na kũtuma maembe moo mavikĩa kwanangĩka. Njia ya kwanza ni kutafuta, serikali itafute cold rooms mingi. Juu maembe ikikuwa wanunuzi wakikosa ama hizo brokers wakikosa, kuna mahali tunaweza zihifadhi, ikuwe tunaweza ziuza baadaye. Na zile zingine ni hizo mashine za kudry. Ziwekwe karibu kila ward, ikuwe tuna mashine na cold rooms. Kwĩ mwakanĩ mũvĩtu aĩmi ma maembe, na mũno vaa kauntinĩ ya Makueni, makwatie ngalama nene na kũtuma aĩmi aingĩ mavikĩa kũtilanga mĩtĩ yoo ya maembe na kwambĩĩa ũĩmi ũngĩ wa matunda, na mũno ala matonya kũmaetee vaita. Mambo ya dawa ni expensive kuliko venye twapika dawa yetu kwa maembe. Tukikuja kuuza maembe ni kama tunaenda nil. Hakuna faida kwa maana dawa iko juu, fertilizer iko juu, kila kitu iko juu. Hii ndio ofisi yetu ya matunda. Pesa yetu tunaweza pata hapo, lakini sasa kama hamtujalii kama serikali, sasa tutakuwa na shida nyingi. Yu makundi me kĩvathũkany'o menda aĩmi, na mũno mũno ama maembe kũka vamwe na kũseũvya ikundi sya kũmatetheesya ũĩminĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũmamanthĩa masoko kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmaunĩka na ngetha yoo. We cannot do it alone. We have to partner with the county government as well as the national government so that we can together work as a team to realize the wealth in Makueni, because I think Makueni is one of the richest county. It's only that the wealth has not been unlocked. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũtalatala wa kĩsomo wa CBE na kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana nĩwatwaiwe ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Wĩtano ũũ waumwa kavindanĩ ka kũvingũwa kwa kĩmanyĩsyo kya Glopa ngalĩkonĩ sya Nyali nĩ kauntinĩ ya Mombasa, vala makathĩa vanene masomo ma CBE maiweta kana mavanĩĩte kũmavĩvĩthya amanyĩw'a masomonĩ meũkonĩa ũtũĩka wa maũndũ me kĩvathũkany'o na ũla ũtonya kũmatethya kũendeesya masomo moo imanyĩsyonĩ nene. Angelina Mose na maũvoo. Ianda maũndũnĩ ma kĩsomo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũtalatala wa kĩsomo wa CBE na kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya nĩwatwaiwe ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. What we have to do is to see where there are weaknesses and strengthen, and if you heard properly, there are pathways. kuna njia ambazo zinachukuliwa, mkondo ambao unachukuliwa. Kama mtu akiwa ako anafanya engineering, kule kwa competence based, kuna mambo ambayo masomo anayotoka ya kupeleka engineering. Kwa hivyo foundation yake iko hapa, na hawa wanaelewa habari ya ile CBET inatoka wapi. Wĩtano ũũ waumw'a kavindanĩ ka kũvingũa kwa kĩmanyĩsyo kya Globe Path ngalĩko sya Nyali, vala ene ianda makathĩa vanene masomo ma CBE mawete kana nĩmavanĩte kũmavĩvĩthya amanyĩw'a masomonĩ meũkonĩa ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o na ũla ũtonya ũmatethya kũendeesya masomo moo imanyĩsyonĩ nene vaa nthĩ ya Kenya o vamwe na nthĩ sya nza. Kwa hivyo wanaweza kukarabati yule mwanafunzi au kutengeneza yule mwanafunzi, kumwingiza kwenye mkondo wa kuingia kwa masomo ya kule Ulaya. Hata kama masomo yale yako tofauti, hapa watakuwa na ule msingi wa kuendeleza ile elimu ya kule. Kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyawetwa kwĩthĩwa kĩmolea asyai ngalama ya masomo kwĩ syana syoo na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũtetheka na kũkwatanw'a na imanyĩsyo nene sya nthĩ sya nza. So, Globe Path International College is an alternative to A levels. It allows students to do two semesters before they proceed to study abroad. So at Globe Path International College, we are there to support students and parents achieve their academic dreams. There is a smoother transition by coming here for those who are not willing to continue with education here and want to take education to the next level in countries other than Kenya. This place also provides that transition, the ability to transition. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose nĩmo maũtũvĩtya mũthya wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela Mũtongoi TV, na nĩ mũvea ĩngĩ nũndũ wa mawoni maku ala waumya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tethesia Mwende nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 27. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.